Gaki baba. Gaki Na rero, na re- nsekere tinacha nobobe gaki. Na rero inki gwacha? Ah, ah, tinacha nobobe norigereria. Ikaransa ere nasinde. Tino ah ah. Nakoba igo gaki nyomba. Rero rero mo- Nyomenda smile. mochani. Smile. Moch- mocha- Mochani ong'irire omonwe, akamonwa karia onarete igoro. Aye inche nang'obwate omonwa omotambe okane egechuchubi. Oh, pole. Ko- Nkobwati mpaka. Rigereria smile. Mm. Rero nacha nobuya sana. Mhm. Mm. Alafu- Mbuya akoreta. Gaki nyomenda ng'ire ng'ora. Gose kwana, gose ninyigwete. Akaba omwororo baba. Na inche nomo, nao ninche rero nomwororo nde. Toigweti rero tindoga? Toigweti rero tindoga? Eh, Mm. sawa. Mm. Inche rero nacha nobuya. Mhm. Alafu, naigwete ekebanda eke otagete ogiaka sese. Ee. Bono gaki Narosire nyomenda. kobera ama yaani ng'oni five korwa mambia. Gaki nyomenda. Ng'oni amadeni. Bono Ah, tanakoboria. narosire. Eh. Naki bono mokwana ekebanda chiasi chiane ng'ai chiachete, chibesa chiane rende ng'ai moirete. Araria, aye nomonto kwarigetwe iga iga. Gaki tinarikire. Riria togakoa five yao chiria chiatigarete aywo buna akoete. Omanyete Tara- tonsiororana, tanya kong'a, tanya tonsiororana. kong'a, tanya kong'a. Iga akong'aina. Nako kana akare Mong'a- Morangerie iga iga Nchomete okane rituko bosio bwaye. ri- Igo ndagotebia, rituko riria egento kiang'ire nkong'a pressure, Mm. nakaete naibwaterania. Mhm. Lakini buna nachete nyagitari nkanyora timbwati kende kiaye. Mm. Yaani titeti no, yaani tindeti nonya nkirire, nomete gokirira. Mm. Tintageti pi yaani bono gento omorembe ekenyoro eke, Mhm. bono naye egento ogokora, inche nabatigire, yaani nabete okoboko gwa pongesi, Mhm. mogende momenye buya, Mm. mosarere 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 buna chi chi omochango ore roche. Mm. Gose ching'enang'eni. Mm. Yaani morande, egesaku kiao nyomenda, Mhm. kegende iga, Mm. abana bao batware omonwa omota, oh pole. Mhm. Mm. Onye omwana ogochia konyora omoiseke, Mm. omoroke rieta riane, inche nomwana omuya sana Eh, by the way, ndoche aye tintageti nomwana mang'ana omuya mange, sana. tintageti mang'ana mange. Eh, bono ntebi Bono ng'iki egento na- tiga gonchia omotu. Mm. Eh. Tigerera bono ngotebie. Mm. Bono natagete, Mm. tibare amang'ana amange, ong'onerie ekebanda eke. Nkwonerie ekebanda? Aba baro, nkwone narenge ekebanda eke, lakini kingokwoneria gokong'a chibesa, tochia otebie Ayubu. Inki bono ngomotebia? Nagotebia tintageti angirire. Sawa. Igo ire ngobwate. Omanyete kingorigia chibesa na investete ase ekebanda eke, chiarenge elfu tatu iga. Omanyete omena nepandete sana amaembe omanyete rimoni ikomi. Nigo ritoke erio ekeganda, chibesa chiaye chiarenge igoro sana. Yaya aba Ebinto ebi n'Ayubu ogorete akagoteebia oche kobange. Tegerera aye, tegerera aye, Ayubu agokong'aina Yaya, agokong'aina. naye gwachire kong'aina iga iga. Ayubu agokong'aina. Aye nakoboria ng'a ki chibesa ere ngobwate ngokoa ekebanda gose onye totaeti otige. Yaya, tiga koba igo, tiga koberurukia enkoro omete igo tari buya. Kwana bono. Bono, Mm. ase eng'encho tiga nkoe mia mbili. Mia mbili, mia mbili yaya. Kware komenta chibe 275. Yaya. Ng'a 275 alafu totebi nani? Totebi Ayubu. Egento ngokwanera igo, nese eng'encho omanyete gokorigereria amaembe afunguire. Ninche akakwoni, Yaya gose inche inche ngokwakera egento noroche ngokwakera egento aye onye 275 chioka. Yaya, Ng'ende ase gochia. eng'encho igo nagotebia. Tingo yaani tokong'igwa. Naende by the way, ase eng'encho omanyete ebinto biafunguire, amaembe aro nimanyete buna okonyaria, na amatoke aya. Amaembe aya amaembe ama rero aro amaembe narire natatoka. Roche, Oka. nagotebia ribaga ngogoita mono nkoe 150, tiga nkoe ngomente mia Yaya. mbili eywo ase eng'encho aye na omosani one. Yaya ase eng'encho ndoche naye nte nkomigore mono ase eng'encho manya nakwere mpaka chinyanya chionsi, mbitunguo kiang'o kiang'o, alafu naende to to ng'a mia mbili, yaya mentera aye chibe Omena 275. takoba igo. Na nanyare gwancheranire kwarire amaembe sana. Amaembe natatoka manya narire. Korwa kare, korwa riiri. Yaya rero rioka. Torochi buna namanya gokwarire amaembe, bono gaki nyomena nonya arigereria. Ninche agakwani gaki nonya mia mbili eywo wala ime iga, ninkonyora. Ng'ae 275 totigane amang'ana amange naende omanyete aywo obuta acha nse iga anyore ng'a Gose naki toko- tobwenerete togasane tokore torusa. Yaya ng'ae mia Yaya gaki, iga gochi kong'ita bono otagete ayende bobe. Ndeba negento kegonchia omotwe. Bono totiga ngoko chibesa echi naende ngokoretera by Saa the way ngapi rende immediately. ogochinga? Immediately. Bono bono nsa ngapi? Nkaete nsaa nane chire ase eng'encho abana Saa be esukuru tisa, bairanire saa esukuru. tisa. Tinteti chienda mono, naende tinteti aywo bwacha atonyore totenene naye omanyete nabo agochaka kobora naki, ki mware nkomana rero naki mwanchaine. Tintagete eke ekere iga abwo, ntagete bono buna ngocha iga yaani, ngogopipwa, ngwere rinachaba, inche nkore ebiasara biane naye mogende. Bono aye ndoche aye nomong'aini, eh, aye nomong'aini. Ah, inche Gose konyora nomong'aini korwa kare. narosire. By the way inche nomong'aini korwa Aye kare. bono soama, kera egento nekiago iga iga, egoki. Naende eyio ne deal. Eyio ne deal. Saa ti? Saa tisa? Tisa. Inche bono- Mang'ana mange tintageti toche Nonya inche tintageti mang'ana mange. Ayo. Yaya, onye mia mbili, onye mia mbili yane, tokong'igwa, tokong'igwa. Tingo ah, Inche bono tiga narorire gochia. Sawa aye. Tiga ndore gochia iga iga, igo gwateba saa tisa, Saa tisa. Mia Naende mbili. tori kondigi. Mia mbili, mia mbili okong'a. Gaki gaki, nagosoroire, totebia aywo, omanyete aywo agocha ombo ambori, naende rika nkomorora amabera, moake. Bono tinteti komoaka. Okomorora amabera omoake. Ee, Sawa. bono tiga tiga ng'ende gochia tomotebi kende. Tindi komotebia. Kwaheri, tiga bono ndarora go ndarori gochia. Mang'ana mange taiyo. Sawa, Inche sawa. nagokonyire aywo buna amaboko atano. Aya. Onya komoswaga rende ng'ora ng'ora. Yolanda, tubera kaye. Aye noroche nyomba ende ang'e. Bono ogonkwanera obe ekero nkwana aye. Yaya nakoboria riswali. Ang'e obori, omenda noare. Aye nomoroche ang'e iga. Onye taiyo rende, nigo rende orache gonkonya, nimbwate ebinto ekero okore eduka eye. Eduka ekorara neyane. Neyao, toroche bono ebinto biachakire koba rahisi. Eh. Nabo ngochia nanye korigereria nyomenda, omanyete omo- omo- omochando o nyomenda, pera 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 Omonwa pera pera. arabwate ekebere, Ata onye omo- more omonwaro omotambe. nabwate epiki, esukuru Okoganya egechuchu kwanya korora. egechuchu ting'a aye bono gwakebe Nimete mosikaine nere. Ah, raia, inche ngasikana nyomenda inche, inche ekero ntete ritoke gose ah, raia, ah, raia, nkaigoira nyomenda. Ah, nyomenda omonu pere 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 pere, twakorosa pi, bono ere tokora nini? In fact, in fact, inche nakorete ere idea bono, bono naye ekebande gose na ekiao, notete chicustomer gose toteti chicustomer? Bono ng'otaka ne chicustomer Thank you. Bono gose twakorire, inki nento okobuna igaa? Bono egento ogokora neke, kere rahisi, egasi ere one plus one Irenga. and we find mutejas. Nkoenda ande bono iga, omanyete abanto baria bane baria baria tokogenda ase toko tokakasa akanyomba karia gaito, enyomba ya omoyega, tokogenda twanyora ebinto biaito, omanyete oria what do we call, baria bonsi pi togochi twabana barabwo egento keria kia ogosiba. Baria nkobareta iga omanyete mbanchete amatoke, amatoke ngaya. Mbanchete kachumbari Amaembe na kachumbari oteba bono. Maembe aya kachumbari enyene Oh, ase kachumbari. chi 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 chikwere ne chinyanya chigotoka plus what do we call nende ngieke chi bitunguo bikenyanu twacha twaragera iga omanye bono amatoke naende tagete nkoe mpaka idea ende. Ntigete buna nyomba ende ntigire ekebanda eke. Ngebare iga mbeke amatoke aya mosigete. Iga twabeire. Iga Mbeke nonka. ebinto ebi ebinto ebi mosigete nki naende amatoke aya ebirenge ebinto ebi ebiya ebiya. Ase bamaete gogochanda. Karai kara kwanza karai ne haya akamusu ako. Ah, ase naikire bono tokore iga, tiga tokore iga oche kwangoki. Bono togokora neke, inche togoaka ediri naye. Tinkoreta amatoke, ase nkoenda buna nkoreta abacustomer chiane, na inche ase naro ndanyore amatoke nacha nakwanerwa, onye tinkonyora, bacha bagora iga twakora ki tosaini ng'a, bakogora amatoke a twenty, five ne echiang'o? Yatoraigwa etaba, Eh, eh, five five ne ne echiang'o, echiago, thank echiago. bono ase nabo tochaera amang'ana iga abwo, five ne echiang'o? Echiago. It is mine. And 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 when they come, they take anything, eh, percent nere okong'a, toigwane rero. Eh, 1%. One. Eh. One, One nengiya sana. One kwani no mwanafunzi inde nkoreta abanafunzi be esukuru? Tegerera, tegerera. Ah, 1% temineti one. esiringi. Ase 100 yong'e one. Tari temineti esiringi nonya omete kwarengereria. Inki omineti? Eh, te one pa, noche 1% ase 900 oh, ase 1 100% Mm. temineti esiringi. Ah, tokora iga. Obviously, kwa Ninsomete ninche te- tondora iga. Inche inche mbwango nachaka amaro kibi. The thing is, a percentage nkwaegu 10. Ase emi nkwaegu 10. Ase 20 nkwaegu 9 bob. Ache aye nomong'aini. Thank you. Nakorire sawa. One tokora neke. Aye nomong'aini Kwenda sana. ngorigeri chicustomer. Ase aya bono togocha toragere naende omente ebesi ekerenge iga. Lazima Omosori ritoke. ne arare enyinge. Eh. Thank you. Naende Bono. omanyete minto tosimegete chiarare naende chiri chinsinini, chiri chindoro Lakini bono sana. tiga tokwane korwa abwo. In fact bono inki tokonya kobekera chishare kenda amwe gokoira. Twakora ara imo. Tokoenda abo. Oh, onsi twachakire family igo already tochagete amagenderero togochaka family plus magenderero life. Ulisikia wapi? Nonigwete ma ekenyoro ma naende onye togwancherana tigokoreta customer. Yeah, Itwe to ah, in- Tiga koba igo. otetabeti. Tingoreta Tingoreta customer nomong'aini naki ntomanyete omong'aini mwane korosia efamiri nacha erusana ekenyoro eke. Tegerera nkwerese nimanyete gwacha erusana ekenyoro eke Thank you. na inche tindeti koba omochai oye omotang'ani ndeti koba omo obe omweri tari ah tari bono Twakorire rende. igo ndagotebi tegerera Twakorire. Nkianchete mono. Aye. Nakorire. Inche kende geke ng'a. Togokwana igo omanyete ekaba serious Serious. ase endagera nkianchete mono. Naye bado. Ase endagera food ase efood. Food Eh, ase naye bado. Bono togokora ki? Tiga nagoteba ombeo. Ase ecustomer okondetera, okondetera chicustomer ten eh, gose bono tiga nagote kere bono, aye gose gwateba you aye. Abana twanyorire. Abana twanyorire. Twanyorire gose ntoranyore? Tegerera, tegerera. Ase eng'encho gwateba ni aye, bono ntigetebe iga. Aye, omanyete omokungu noyo ogotake care of the ha. Husband. Husband. Tari Bono house. togokora iga, ase eng'e ase aywo amake, kera ri buna okonetera chicustomer ten, bakoira amatoke, erimo na eriago. I'm taking care of who? You. Ombe Tintageti okoa matoke. ibuga. Aro amatoke erimo, Ah, ombe nachenchire okoa econtract. ibuga. Econtract yane Tiga ere koba iga. igo, tiga koba igo. Torosie Ntagete, family. igo nagotebia, gwateba nagotebia iga, the husband takes care of the Husband. Eh, igo bono. Bono ase aywo amake, togokora iga. Noroche goko gokoreta ecustomer eyemo? Thank you. Eh, eire amatoke, gose riria narosire ebirenge, omotwe noyo ogo noromeme. Noroche I'm taking care of you omete ase iga ase Omotwe aywo. noromeme norwane. Eh. Naye noyone. Aye noyone, tiga tokorere abwo. Tiakoba igo, Onye tiagokwana amang'ana, togwancherana, ah, tiagokwana inche amang'ana nakorire amange, ebina. tiagokwana amang'ana Onye amange. togwancherana, Ah, there is no karareta binas. chicustomer, karareta chicustomer. Tingoreta. Ah, karareta. Tingoreta. Gokoreta iga, I promise. Tingoreta onye tokoitaba. Karagenda, Tingoreta karagenda, onye karagenda. tokoitaba. Ah, naki mokonya kobwatana iga? Yaya nombe okoti kondetere Ombeo. customer. Biasara nkorosi. Naki kiabo. Biasara nkorosi. Igo bono yaikeire mpaka bono, otete gonsoa mpaka nyomba, tari bo? Igaa nyomba na ekebanda tore. Bwogo ng'are. Nechiebe na ekebanda. Inki mogokora na mokane iga moikaransete? Mokane ende. Nyomba ende are, nyomba ende ere. Ayuu, ayuu, ayuu togotwara kera omonto. Bono naki naki otete Mutaka yote upasuka Onye tori msamba. gwanchu eshida neyang'o, neyane ose ne neyang'o. Oh. Onye tori gwanchu bono ninche mbwate Naki bokong'u. kwanyora? Naki kwanyora? Naki nkumeti inki Inche nachire gokwana, Nkiokora, nachire kobeka nkiokora. econtract. Econtract Nachire ya nachire Gaski. goichoria Contract contract ya ya Gaski. biashara. Ya Gaski. Ndete Biashara chicustomer, ki? chicustomer. Rwarari. Emarketing Amadeni, planning. amade onye gweka gokogora amadeni. Marketing planning. Inki mogokora nere iga? Tegerera, Ah, bono nyomenda to- teyonsa. Tegerera. Otete gonkiri igoro Nyomenda ya Okiri. teyonsa. Motebi. Nyomenda Okay. teyonsa. I'm bringing Igo kese client. buna bogochenchia serikali. Eba, eba. Okay. Togocha koreta amang'ana amange nsa. Nyomenda nomoroche ang'eka. Taiyo. Okaong'aia. Bobwatani gochia gari na nyomenda mokore ayaino. Final. Leave me alone. Yone biasara Final. ono bionchokire. Afadhali, Final. Ah, afadhali one biasara ombeo. bionchokire. Ombeo ne customer akondetera inki gwakorete. Nkoreta ande many Afadhali customers. ombeo. Thank you. Ombeo, ombeo genda ondetera chi customer. Tiga na ayuo nsa. Genda Bera ondetera chi chicustomer. customer. Enda bana, okoreta chicustomer nengirana nipa kawara korwa omochie. Genda oretera chi Oita andisi. customer. Anda otinde ochinde metoriro Naye mobanda. karusa, ge bwati nyomenda. Anyway. Bwati nyomenda karua. Karua, tonguna nagotebia Ayubu. Mwisonde iga yani enda yamburuga. Bwana tinde tokora ang'e nasende. Please. Eh? Ntegere. Usiniguse. Ntegere. Ah, ah, Sawa, usiniguse. Tindi kogusa. Usiniguse. Sawa, tiga. Tiga ngokwanera aye buna nachani nobwororo. Ayubu. Bono Ayubu. otindera one. Ayubu. Ah, ntegere. Bwati nyomenda. Ntegere. Bwati nyomenda nakamoiseke kari kakobwatete amareko. Kabwati gochiga ari karusinde. Tokora ntegere Karusinde. ringongotebi. Ah, ah, Ekinacha karusinde. koyiga. Karusinde nagotebia Ayubu. Bwana iga, bwana iga, I'm stable. Leave me alone. Kai. Nkiakenena okiokombwateri bono iga ndoche rero ore omuya. Karusinde. Bono Okang'aina ritang'ani Bono roche nkaire bono bono akabere konyora ngasoa mia box. mbili bono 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 tie. Bono chianse gokomerwa na Eh, maguncha bono you are stable. amaguncha, Eh, eh, you I'm are stable stable, I'm bono. stable. Rigeria, amaguncha aramerire my friend, eh? Eh, siku hizi Bono- nimekitili mizizi karusinde. Ay ay ay. ay. Karusinde ayu. Yani ombeo yani Karua! yani kokore tu na bono mpaka bono mere bona Mete, amaguncha bono narora, narora oyo ndega okwaka amakobo. Bono inche nerigena eri ngokomora omotu. Gose nyomene nagwagete amakomo rituko riria okarera. Bono mosacha ki okorera karusinde. Ribana inche tokobwata ngo. Ah, chi. Ee. Wa, eke nakio egekone bono. Wa. Keragerie, gekobambokere. Wa. Bono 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 naye bono bono ekero ore Karua. bono tote Karua. bono ore He. ai. Hai. Aye. Eh? Nkogakwama kobwana inche namagena aya ngokomora omotwe by the way. Agatema ngotora. Tiga gose aye ene. Tiga inche tindaseka ochake kobwata ochake konye usinigwe ose. Ochi moino iga aria karua gose ngotigerere ekebanda eke ogende orete nyomba ende naende. Ah, kora iga. Omanyete amagoso nko ngocha arakorekana. Amagoso nkokorekana are. Tintageti Omanyete koigwa nakoborire nkoigwa ki mwanyabanto ogwakera esimi nokwaberana. nkoigwa ki ogwakera esimi Mwanyabanto nokwaberana. Nagwakera esimi nagwakera esimi eti aye oo ng'ai ore nkoigwa Tong'akereti esimi naki nkwa ne nanya gokorigi naki nerete nanya ninche gokorigi bweka. Kwana Nki bono kondigi. okonya koyo koiretera ande ase ende kwani aywo a parasite Aya Inche bono amabera host nacha yane gosaba. eparasite okonya gocha gocha amabera ogosaba naende ontigane sawa nakwabeire gwasabire amabera ntigane genda. Bono sawa miki mbuya mono ase okong'akera no nore kogokwanera ase omonwe lakini inde anyway tindi buya by the way nko nkosaba amabera buya baria akorekanete ebwanchete tomenye naye ase obwanchani. Ayubu, Ayubu, egetanda nkeresa, noraire? Nkorote ore? Omete nabo ogochia gokora igo ogende ase nyomba na riria oraire bororo borere ochake omete echemba nagosabire amabera bono ntagete obwate orusie naende kwa obe gwangunirie okogoro suka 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 tibaga ngobwake obotu suka aye tiga namang'ana mono. Ntegerere. Igo nokwo totagete gotegerera amang'ana ane, tari bo? Nakwabeire ribango gwaka Totagete gotegerera amang'ana ane? rikabwata karunsa. Totagete gotegerera Tintageti, amang'ana ane. tintageti, tintageti. Omanyete, teika ebiasara ebi biago bire are nse, alafu naende bwanse kondiki. Tingokonya. Kwani naye narigeti nga ngabirani? Ebinto Naye nabo narigeti bigo ngabirani? Naye narigeti ngabirani? Torochi Bitumba ndirika. ase aywo amasinini. Bitumba ndirika. Ase aywo amasini torochi nimbwate obongo Mia mbili ogete sharp tichiko. gokobua. Mia mbili Ase tichiko aywo kini iga amake, iga. ase aywo amake torochi Mambia mbwate nabo obo. ogocha Mia onyore mbili echi nabwate. ekebanda eke iga ekanche yachete ekagweri gochia maate. Mia mbili echi nakanete mokago. Eh? Genda rera omwana kabe omosacha karua, karua. Genda rera omwana, gakoibora ntaimoretere napkin. Kera nimete pampers tokogora. Mosacha ki oyo omosacha ritosi bono. Ah, anyway oyo omorogete nkarakwete.